Tuni pen a lian 2, a neu 5 panin ah 7 sung sinkhawm dingin ah hong kiging ing ei. A lian 2, a neu 1 panin ah 7 kikal ah i et tak ciangin ah Khazih Jesu sunga om hehpihna hanga a thahat Pasian nasemte, Pasian adinga nungtate i suah nading thu hong kigente nungin ah a neu 3 le 4na gen khin hangin ah tua sungah Khazih, Jesu Khazih galkap hoih khat bang a nungta ding, haksatna thuak dingin ah tupna kician ahi galkap hong suaksakpa hi Jesu Khazih lungdamsak ding tupna tawh nungta in ah leitung vaite tawh kikai awk lo ding cih thu, tua thu sin khin hang. Tuni in ah a neu 5na ah thu khat, a neu 6na ah thu khat le a neu 7na ah tua hong gensa teng tawh kisai thukhupna genna sinkhawm ni. A neu 5na hong sim ning. Tai kidemna ah a tai mite in zuih ding ngeinate zui-in a tai kei uh leh pahtawina lukhu a ngah kei ding uh hi. Ci-in ah hih tengah i et tak ciangin ah a masa lam teng khenkhat in ah en masa zel ni in ah, tai kidemna a tai mite in zuih ding ngeinate zui-in a tai kei uh leh a cihna sung panin ah tai kidemna ah a tai mite a cih pen Greek ah athletes kammal nih kigawm pan hi in ah, athle pen a khiatna in ah kidem, kibuan, gualzawhna ngah nadingin ah kitom cihna hi. Tua khit tak ciangin ah tes pen in ah khatpeuh cih dan khiatna a nei kammal hi in ah, tua kammal nih lian hong kigawm tak ciangin ah i Lai Siangtho simna sungah tai kidemna a tai mite ci-a hong kikhia hi in, a mal a mal in ah a khia hi lehang bang khiatna hong nei thei ding hiam cih leh a kidem mi khatpeuh in cihna hi. Tai cih bek lian zong hi lo, kidemna a kidem mi khatpeuh cih a gen nuam kammalte hi cih i theih dingin ah a gen nuam hang. In ah tai kidemna ah ci-a hong kigen tak ciangin ah kidem veve lak panin ah a diakdiak kimawlna tawh kisai i mitkha hong musak thei pah ahih manin ah tua dana hong kikhiat zong a hoih veve khat hi cih gen nuam hang. Paul in a laikhakte sungah kimawlna tawh kisai in ah a kizang kammalte pakta peuhmah in ah na zang zelzel hi cih kimu thei. Mi khatpeuh a gualzo ahih kei a leh gualzawhna ngah dingin ah kidemna sungah a kihel leh zuih ding ngeinate, nomimos ci-in ah Greek ah, zuih ding ngeinate, simin sikante a zuih kei uh leh gualzawhna ngah thei lo hi cih pen bel leitung thu mahmah kim le paam kidemnate en leng zong a kimu thei pah hi. In hih munah zuih ding ngeinate a kici kammal pen in ah thuman takin cihna ahih kei leh thuhun tawh kituakin a cihna hi in ah, zuih ding thuhunte citak takin ah zuih ding a kisapna hong lak kammal hi cih zong kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah kidemna sungah a kihel a gualzo nuam mi khat in ah thuhun zui-in a dem kei leh cih kammal hong zang in ah, tua in ah gualzawhna ngah nadingin ah thuman tak a nasepna a kisap lam hong lak, ut banga kidem cih bang om thei lo, thuhunte tawh kizui a sikan nei taka kidem loh phamawh hi cih hong lak hi pah hi. In ah tua kidem cih a genna athlesi Greek ah hong kizang in, ATHLE pana hong pai kammal hi in ah, Mangpau athlete cihte khawng zong hih Greek pana hong paikhia hi cih kimu thei. Tua hi na tai kidem mite a kipat hun uh a cin ma in ah, kipan ta dinga phit a kimut ma, thau a kilot ma in ah madawk thei lo, a kikhung, a kigit lai, kheng thei lo, caw thei lo uh. Tua pen tai kidemna ah a thupi mahmah hi in ah, phit kimut nai lopi, thau kilawn nai lopi in ah tua lai a cawnak ua le a qualify lo suak pah lian uh hi cih zong kimu thei hi. Tua hi tak cianga a hun lopi a matai cih bang om thei lo. Tua bek tham lo in ah tai kidemte amau tai nading, amau si ding kigitsak in ah, amau tai nading lai sung bekah tai in ah, midangte tai nading lai ah tai thei lo cih zong tai kidemna tawh kisai in ah simin sikante lakah thu khat hi. Tua dan in ah zuih ding thuhunte a kimawl sung un ah om in ah, mi lai ah tai in ah midangte a kidempihte uh nawngkaisak le uh amau pen a qualify lo mah suak pah zel ahihna zong a ngeina hi. Tua ciangin ah Rome ah kumpite ukna nuai ah kum zalom tampi tak a kizomto suaksuak ahi Paul uh hun ciang nangawn in ah zong a kibawl Greek mite i kidemna ah a kihel ding mite in ah a neih loh a phamawh qualification thum om hi ci ahi ve. Tuate pen bang hiam cih, bangte hiam cih leh Greek mite i kidemna sungah a kihel nuam mi khat ahihna ka leh Greek mi diktak hi ding. Mate, Bimuan Ngaihte Zomi diktak a cih dan in ah maw, Greek mi diktak, Greek mi mantak hi ding, Greek mi hihna a nei hi ding. In ah hih pen in ah bang lak hiam cih leh piankhiatna ahih kei leh gam mi hihna tawh kisai hi cih tua thu hong lak pah. Greek gam mi hihna mantakah a nei mite bek kihel thei. A thu nihna ah a kidem dingin ah kha 10 sung peuhmah a kisinkhol lo phamawh, kha 10 sung peuhmah a kisinkhol khinsa mi ahih uh kul. Kisinkhol mah cih ciang tawh kingah lo in ah Greek te in ah a kihtak mahmah uh, thupi a sak mahmah uh, thupi a sak mahmah uh le a kihtak mahmah uh Zeus pasian i milim mai-ah pai ngiat in ah hih kidemna a kihel dingin ah kicinna ka nei mah hi. Kha 10 sung ni khat zong pelh lo in ah ka kisin khin hi ci a kiciam ngiat uh ci. Tua kiciam ding kisam. Tua hi in ah hih a piaipuai taktak, a kidem hun taktak a cin ma kha 10 sung kisinkhol cih pen in ah kiginkholhna, kiciamtak a a nei mi ahih lam uh hong lak hi. Tua dingin ah Simeon sikan in ah kal hi ci. A thu thumna ah thukhun a om bang zui in ah dem ding hi ci. In ah hih kidemna zuih dingah a kikhung thukhun a zuihna a manna uh tawh pau bang lo in ah hanciamna hong lak hi ngiat hi ci hi. Kha lam nuntakna ah zong ei Khristiante in ah hih cinna thu thumte hanciam in ah i neih loh phamawh hi cih Paul in ah hong gen nuam ahih lam i phawk ding, hih tungtawn in ah i sin ding in ah deihhuai hi. A piangthak takpi, nambat khatna ah hih Greek mite i kidemnate, tai kidemna a kipan kidemnate ah Greek gam mi hihna mantakah a nei ahih loh phamawh a cih mah bangin ah Khristiante i nuntakna sungah kha lam thu ah i kisap a masa penpen a pianthak takpina, vantung gam mi hihna neih loh phamawh cih hi masa hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian thu sin in ah, Pasian thu sin mah bangin ah mang nuntakpih. Tua mah nuntakpih zawh nading, Pasian thu in hong zawh nadingin ah ei le ei kinialna. Tua khit tak ciangin ah thungetna tawh Pasian tungah ki-apna cihte neih loh phamawh, tua thute cihtak loh phamawh hi cih zong hi tengah i phawk dingin ah deihhuai hi. Tua bek tham lo in ah Khazih thukhun bangin ah nungzui hihna man tawh a kituak a Khristiante i nuntak loh phamawh hi, i nuntak hamtang ding hi cih thu thum hong musak hi cih hih tungtawn in ah i sinkhiat dingin a gen nuam hang. A diakdiak in ah biakna na a semte, Pasian nasem pen mi khempeuh i hih manin ah biakna nasemte diakdiak piangthak hi hamtang ding. Pasian thu sinna kiciantak a nei dingin ah sin mah bangin ah mang ding, nuntakpih ding. Pasian thu kizosak dingin ah ei le ei kinial ding. Pasian deihna tawh kituak a citaktak a a nungta mi i hih loh phamawh in ah tua bangah i zuih ding, i nuntakpih ding Khazih i thukhun Lai Siangtho sungah a kimu thute, tuate tawh kituak in ah a nungta ngiat mite i hih ding kisam hi cih hih tungtawn in ah i sinkhiat ding a gen pha nuam lai hang. A tunga thu thum lak panin ah pianthakna ahi vantung gam nisuahna pen Pasian hong sepsaksa thu upna tawh i san manin ah i ngah ahi hangin ah a dang thu nihte pen Pasian in hong sepsak thei lo. Pasian in hong sepsak thei lo ahih manin ah ei le ei a i hanciam det ding thute ahih lam zong i phawk ding thupi mahmah hi. Hih thute pen kha lamah picin nading thubulpite ahih manin ah hanciam in ah sem ding hang a, i sepna tawh kituak in ah picing thei bek ding hi hang cih zong i phawk ding, tua pen gen nuam hi hang. Pasian in hong sepsak loh a phamawh, ei sep theih lohte pen hong sepsak khin hi. Khristian i hih khit tak ciangin ah ei lampang panin ah hanciam ah i sep loh a phamawh nate pen i sep kei a leh kha thu ah mawk picin ziau cih bang om thei lo ding. Pasian deihna tawh kituak a Pasian thu sungah thahat kei pong cih dan pen ei lampang panin ah sem a i kipiakkhiat a i hanciam loh a phamawh thute ahih manin ah i sep ding hi, i sep hamtang ding thute ahi cih gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah pahtawina lukhu a ngah kei ding hi a cih en le hang. Pahtawina lukhu ngah a cih pen Stephanotai cih kammal pan hi in ah, a khiatna dang pen gualzawh thaman ngah cihna. Tua khit tak ciang pahtawi in om kha cihna zong hi. Lapsangna ngah cihna zong hi lai hi. Hih kammal pen ahi lo lam genna u tawh kigelh khawm ahih manin ah pahtawina lukhu ngah lo ci-a hong kikhia hi. Greek mite Olympic kimawl kidemna a kihel ding, Greek mite sung pana amau minam kimawl kidemna hi, Olympic kimawl kidemna a kihel ding mite in ah kidemna hun a cin ma nangawn in ah zuih ding thukhun nei uh. Pongman a kha 10 cute na kisin ding. A kiciangtansa kha 10 a kisin lo mi peuhmah pen kidemna ah a kihel dingin ah a cing zo lo mi in ah kiciamteh ahih manin ah pahtawina lukhu a ngah ding cih bang gen lo, a galmuh ding nangawn uh pen haksa hi ci liang hi, Lai Siangtho siamte in ah. Tua hi in ah kidemna sungah a kihel dingin ah cinna a nei mite in ah a kidemna sung uah a zuih ding uh thukhunte a palsat khak, a zuih loh a om nak leh a cin lo mi ci-in a kiciamteh ahih manin ah pahtawina lukhu ngah theih nading lampi om vet lo hi cih kimu thei. Tua ahih ciangin kidemna ah kihel in ah pahtawina lukhu a ngah theih nading un ah a kiginkholhna uah a kikhungsa thute bangin ah a pumpi uh, a kikhungsa thute bangin ah a pumpi uh sek uh a, nek le dawn a kipan manman in ah nek dingte ne, tan dingte tang cih dan in ah a om bek tham lo in ah a kisinna sung, a kisinkholhna uh a nawngkaisak thei ding, damlohna a pia thei ding an le tuite nangawn limtakin ah sit uh in ah, hamciam mahmah uh hi cih pen bel gen vet a kul lo a, amau i pianzia hi. A nek a dawn uh hang ahi zongin ah, hun kikhelna a kipan a tuamtuam hangin ah a ci uh dam kei hen la, a dam lohna uh hangin ah a kisin pongman uh piat leh a cin zo lo mi suak ding uh ahih ciangah, pahtawina lukhu ngah ding cih gen lo, kidemna sung nangawn ah a kidem kha lo mi suak mawk ding uh ahih tak ciangah, kidop cih taka kidawn, hanciam cih taka hanciam uh ahihna, hih tengah kidemna sungah a kihel mite i pianzia in ah hong lak hi. Tua ahih tak ciangah a kiginkholhna uh a kipelhsak thei ding vai khat peuh a phutkhak zenzen uh leh, a kidemna sungah a kihel ding a, a cin lo mi suak zia uh ahih mana, kidemna uh a kihel kik theih nading un ah, kum 4 ciangin ah khat vei bek a nei uh kidemna pawi hi mawk ahih ciangah, kum 4 a ngak kik ngiat uh kul in ah, kum 4 ngak kik le uh a tha uh zong kia, amau i kimuan banga zong kimuang zo nawn lo cih bang khawng in ah om thei in ah, tua pen amau a dingin ah van gikpi suak hi ci. Khat vei, khat vei kihel dingah kithawi in ah, cin zo kei le uh, cinna nei zo kei le uh, kihel zo kei le uh, pahtawina lukhu a ngah nading uh hamphatna a khuina yi pen amau a dingin a gamla semsem, Kawlte pau le a lanwei semsem suak hi. Tua ahih manin ah mihing lam pan ah a hanciam theih tawp in ah hanciam in ah kidop ding kisam ngiat hi ci hi. Tua ahih manin ah hih a neu 5na tungtawn in ah en le hang, leitung a pahtawina lukhu ngah nopna tawh tai kidem, ahih kei leh kidemna khat peuh ah a kihel mite in ah a hanciam zia uh pen ei Khristiante in ah i etteh ding hi a, tua tung panin ah i sin ding a thupi penpen thu nih in ah kidawm tak a kigingkhol a hanciam mahmahna thu maw? Kidawm tak a kigingkhol in ah hanciam mahmah kisam. Tua bangin ah a kidawm mahmah a, a kigingkhol a, a hanciam mahmah zote sung panin ah gualzawhna a ngah mi hong piang thei bek ahihna thu phawk in ah, Pasian na i sepna sungah, Pasian adingah i nuntakna sungah ei Khristiante kidawm mahmah a, na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah sepkhialh a om lo ding, Pasian min daina peuh a tun kha lo dingin ah kidawm mahmah in ah citak taka i hanciam tenten ding, tua pen thupi mahmah hi cih i phawk ding deihhuai hi. Tua bang i hih theih nadingin ah a kikhung thukhunte, Greek mite in kimawlna ah a kihel nop man un ah a zuih tantan mah uh bangin ah Topa hong piak thute i zuih loh phamawh hi cih i tungtawn in ah i phawk dingin ah gen nuam lai hi hang. A neu 6na en suk ni. Hahkat takin lo a khopa in lo panin a piang gahte a ngah masak ding kilawm hi ci. Hih zong paunak phial mawk hileh kilawm in ah nuntakpih dingin ah a kituak mahmah thu manpha hi. Hahkat takin lo a khopa a cihna en le hang, hahkat takin a cih pen in ah haksa in buaihuai ta leh nasep hanciam a cihna hi. Tua khit tak ciangin ah na hahsep in gimlawh gawp cih a lak kammal zong hi. Nasem hanciam mahmah i tak ciang lungsim gim in tawl gawp cih dan maw, lungsim gim le tawl thuak lawh ngeingei cih dan khiatna a nei kammal panin ah hong paikhia hi. Nasepna khat ahih kei leh tupna khat a lawhcin theih nadingin ah hahkat taka nasepna gennopna kammal hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Hih kammal pen thadah, zawntat cih dan kammalte tawh kilehbulh linlian. Paunak a lian 20 a neu 4. Paunak lian 24, a neu 30 le 31 te ah en le hang, thadah a, a zawntak mi i pianzia tawh a kilehbulh, hanciam tak a, hahkat tak a, na sem tenten a, a om mi genna hi cih kimu thei hi. Lo a khopa a cih pen geogon hi in ah, lei nasempa ahih kei leh huan khopa cihkhiatna a nei kammal hi. Lo khopa a cih pen maw, lo khopa cih bek hi lo, huan khopa cihna zong, ahih kei leh dang khat in ah lei na a sempa, tua a cihna hi in ah, hahkat tak a, lei hoihhoih a, lei ah na sem, cin dingte cing, puah dingte puah, zun dingte zun, tua bangah a om mi a gen nuam hi. Lo panin a piang gahte a ngah masak ding kilawm hi a cih teng en le hang, lo khopa in ah a gah a pak ngah nading, a ngah nading in ah na sem a, tua pen a nuntak nading zong hi pah hi. Lo khopa in ah a lo khawhna pan a cin khaite, tuate a pun nading, tuate a hamphat lawh nading a na sem, tuate mah pen a nuntak nading ahih kei leh a kivak nading hi pah. Lo khopa ahih manin ah, amah pen nasempa lo khopa ahih manin ah, a khawhsa pan a piangte a tamzaw ngah cih bek hi lo in ah, hih mun a kigen pen a gahte ngah masa hi ci hi. Lo neipa sang lo khopa in ah a gahte hamphatpih masa zaw cih dan hi mai hi. Nasep haksa, hih lo khawh nasep pen nasep haksa tawh kipan in ah vai kuan baih, vai ciah hak hi lai hi ci hi ve. A diakdiak in ah Palestine gam ah lo kho, lei nasep a semte a lo uh pen an a pianna lo a suah theih nading a, a mun a bawlna, a puahna, a hahna a kipan, mate, vat in ah lo a suah theih nading ah nasep haksa pi tawh kipan khia in ah, zingsang vai kuan baih, nitak vai ciah hak lai uh. Tua bek tham lo a, lo na a sepna vuah a zu le a ham thuak uh, khualum le khuavat thuak in ah na sem uh hi ci. A hun in ah khaici a vawh ding uh kisam a, a suan ding in zong, a suan ding, a suan, an kungte in ah zong suan hun nei ci nei mate. A hun lap ah a kisuan kei leh a hoih ding a, hoih zo lo cih dan a kipan hun nei hi ci. Khua hun in ah amah ngak lo, lo khopa ngak lo hi ci maw. Tua ahih manin ah a nasep ding hun a theih kul, pilvang mahmah kul hi ci. Tua bek tham lo, a hun manin na a sep ding kisam hi. A hun man takin na sem, pilvang, khuangai thei, khua phawk thei, tua bang lungsim puak nei a, khua hun in amah ngak lo ahih manin ah, khua hun a hoih pen hun a, sazen a, hanciam theih tawp a, hanciam a, na sep tangtang mah kul, a kisap a le a sun a zan ci lo, a zu a ham ci lo in ah sep tangtang mah kul in ah, hih teng ah nasep hanciam mahmahna le nasep kin mahmahna, kizen mahmahna pen lo khopa a ding in ah a kisam mahmah cinna a zia cin hi cih zong i phawk ding in ah gen nuam hang. Lo khopa in ah nasep a hahkat nak le a gahte, Greek a karpon ci in ah, a gahte a ngah masapa hi ding hi cih pen Lai Siangtho sungah zong a kimu thei thu hi. Thuhilhkikna a lian 20 a neu 6na sung le Paunak a lian 27 a neu 18na sungah en lehang, maw, lo khopa in ah, nasep a hahkat pa in ah, nasep hahkat taka na a sep nak le a khawhsa pana a piang a gahte a ngah masak ding in ah a kilawm, a ngah masapa ahi ding in ah a kilawm thu hi cih pen Lai Siangtho in a hong lah thu hi pah hi. Timote zong Pasian i koihna mun ahi Topa lenggah huan ah hahkat takin ah na a sem mipa hi. Tua bang ahihna tawh hahkat taka na a sepna hanga a piangkhia a gahte a nop tuampih masa, a hamphatpih masa mipa ahi kul ahi lam Paul in hih tengah a phawksak zong hi. Pawlpi mite tung pan a gahkhia kha gahte, Galati a lian 5 a neu 22, 23 sunga hong kigen kha gahte hangin ah pawlpi sunga na a sem siapa mah in ah a lungdam masa pen mipa hi a, a hamphat lawh masa pen mipa ahi dingin ah zong a kilawm hi. Tua ahih manin ah piakkhiatna tawh kisai Kha Siangtho in ah citna hong pia, dikna hong pia a, piakhia zo ding, dikna, hoihna, itnate a kipan a tuamtuam kha gahte a lakkhia zo ding dinmun ah pawlpi mite hong koih a leh, tua bang gahte a ngah nading un ah pawlpi sungah na a sem siate, tuate pen a gah a ngah masa dingin ah a kilawm hi. Na a sem takpi siate a dingin ah, tuate pen a hamphat lawh takpi ding mah uh hi, zong a kilawm takpi mah hi, ci i phawk ding a, i pawlpi sung vai kipuakna ah hih pen i nuntakpih dingin ah zong thupi ding hi, ci gen nuam hang. Lokhopa in ah hahkat takin na a sep kul ahih mah bangin ah a khoh lo pen pum nusiat ziau cih bang om thei lo hi, ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. Lokho nasep sem, a lokhohna ah khaite tuh theih ding, suan theih ding, cin theih ding dinmun ah koih khin, khaite tuh khin, suan khin hi napi, pawi khin hi napi, pum nusiat, zinsan mang, vai dang tawh buai cih bang om thei lo hi. Tua bang mite pen hahkat taka lokhopa kici ngei lo ding hi, cih zong i phawk dingin ah thupi ding hi maw. Tua hi-in ah lokhopa pen ama nuntakna sungah lokhopa ahihna tawh a kisap khat in ah thuak zawh hatna hi, ci ahi ve. Tua pen James, Jakob a lian 5 a neu 7 tungtawnin ah a kimu thei hi. Bang hangin ah lokhopa in ah thuak zawh hatna kisam hiam cih leh, ama deih bangin ah khuahun kihei den lo hi. Guah a deih ciang guah zusak ziau thei lo. Maw, nisa a deih ciang nisa sak ziau thei lo maw, ahih ciang a. Tua khit tak ciang ankungte ama deih bangin ah khan khang hathat den zenzen lo hi. Maw, gah le pak zong ankungte in ah a tawi tak ciangin ah a hoih a lian vive hong tawi khin pahpah lo hi. Tua ahih tak ciang lungduai mahmah ding kisam. I Khristian nuntakna sungah lokhopa phutkhak haksatnate tawh i tehkak theih ding thu tampi tak maw om hi, phukha hi hang cih zong hih tengah i kiphawk dingin ah deihhuai sa ing. Lokhopa in ah lo a khohna ah ama deih bangin ah nisa guahtuite hong pai det loh bang, tuate in ah a siam det loh mah bangin ah Pasian na i sepna, Pasian adinga i nuntakna, i Khristian nuntakna sung mahmah zong ei deih bangin ah nate hong kihei ziauziau lo, hong piang ziauziau lo. Thu bang zahta in ah i nget hang, Pasian in ah a vangkim pen ah a hoih dingin ah nate piangsak ahih manin ah, ei ading bek a a hoih, a tuam hoih kei in ah nate hong piang den lo ahih lam zong i phawk ding. Tua khit tak ciangin ah i nasepna i gah pen en mu nuam mahmah hi ve. Khatvei kuankhia a gah pakte mu nuam, tuate tawh kisai teci pang nuam, gen nuam, zong kisial nuam mai, zong angtang nuam pahpah mai hi hang. Tua ci den khol lo ahih lam zong i phawk dingin ah thupi. Tua khit tak ciangin ah ei nasep hanciam, i suplawh, i gimlawh, i tawllawh mahmahna tawh a kituak in ah a gah hoih, a gah thupite hong gah pahpah lo ahih lam zong i phawk mahmah dingin ah thupi hi. Lokhopa in zong tua danin ah na na thuak a, lokhopa etteh a, amah a bang ding i hih lam zong i kiphawk ding thupi mahmah hi. Lokhopa in ah amah tawh galdo khawm ding galkapte nei lo hi, ci ahi ve. Laigelh siam khat in ah maw, a neu 3 le 4na ah Khazih galkap hoih kigen, khat guak galkap hoih, gam khat tawh mi khat guak kido cih bang leitung tangthu ah om taktak ngei lo ci ni e. Movie sung khawng a bel om kei sam mate. Thautang lak khawng ah a taitai uh hang hi kha thei mahmah lo mi pawlkhat om in ah gualzo kei cih bang a om sam hang. Lokhopa in ah amah tawh galdo khawm ding galkapte nei lo hi. Hahkat takin na a sepna ah tha a pia ding, a api ziahziah ding kipawlpih, teammate ci ni, ei pau kilang kei na maw, kipawlpih midang nei lo hi ci. Kidemna sungah a kihel mipa in ah amah tawh teammate a kigroup nei in amah pen tha kipia, kichel ziahziah a kidemna a hat leh, lokhopa in tua dan a tha a pia ding, a chel ziahziah ding mi nei se lo. Amah guak bek in ah a khuasak hun tam veipi om kha ding hi ci hi. Tua hi in ah Khristian tampi tak pen lokhopa tawh kibang pha mahmah hi hang cih i phawk ding. Khasum tawm in ah i naseppihte le i leitung boss pa, i leitung boss nu in a hi ding bangin zong ong bawl het lo kha thei mai ding a, i Khristian pihte in zong ong telkhial ahih kei leh ong pakta khol lo thei kha ding hi. I nasepna ah maw, ahi hangin ah citak tak in ah le hahkat tak in ah na a sem a nungzuite tungah Jesu Khazih ong piak thaman pen kicing lo, kituak lo, ahih kei leh ngah dinga kilawm lopi ong kipiakhial kha cih bang om ngei lo ding hi, ci in ah lai kigelhna sung khat ah sim kha ing in ah, in tha ong guan mahmah ahih manin ah, hih tungtawn in ah tha i lak ding zong thupi mahmah sa ing. Ong kipia hak lua in ah hun lap lo, thaman pahtakna cihte ong kipia hak lua in ah hun lap lo ahih kei leh ong kitheihmawh bawlin ong kihal ziau cih bang pen Khazih ading na i sepna sungah om ngei lo ding hi ci in ah tuni in ah i phawk ding in ah zong tha kipia nuam hang, tha i lak nading in ah gen nuam hang. Tua hi in ah lokhopa i dinmun tungtawn in ah i sin ding le i lak ding lesson tampi tak om hi. Thawmhau kisa in ah i nasepna ah mi sep nop loh pen Pasian in sem dingin ong koih ahi phial zongin, tua khit tak ciangin ah tha ong kipia ziahziah khol lo, ong kipakta khol lo, ong kitelkhial tawh kibang in ah a om phial hang, ong telkhial ngei lo ding le a man lopi thaman ong pia ngei lo ding Pasian in ah i nasepna khempeuh mu in ong thei ahih manin ah i thaman ding tawh kisai khamuan loh nading om vet lo, tandai-ah neih nading om vet lo in ah Pasian in ong mu hi, a kicing in ah thaman ong pia ding hi. Pasian in ah i sepna tawh kizui in ah thaman ong piakna nangawn ah zong a ngah masa ding in ah kilawm hi ong cih Khristian nasemte i hih ding, tua ding in ah kizawn nuam hang. A neu 7na en ni. Hih kong gen thute ngaihsun inla, Topa in a vekpi in hong theitelsak ta hen, ci ngiat zen in ah Paul in Timote tungah gen hi. Timote bek hi lo in ah ei Khristian sung, Khristian ahi Khazih ading nasepna sungah kiu khat peuhpeuh pan a pang kha mimal khat ciat tungah ong gen bangin ah i lak theih ding zong thupi mahmah hi. Hih kong gen thute a cih pen a neu 7na i mai-ah a gensa gentehnate tawh ong hilh Khristian nuntak ziate a gen hi. Paul gensa thu gentehna hi. Galkap, Khazih galkap hoih. Tua khit tak ciang kidemna ah a kihel mi, tua khit takteh a citak nasep a hahkat lokhopa cihte a gen hi a. Hih thute mah pen Korintu masa a lian 9 a neu 24 panin ah 27 sungah zong kimu thei hi cih zong maw. kiphawksak nuam hang. Paul in ah pakta mahmah ahih cianga ngaihsun in ci-in ah a genna a kizang kammal pen noei hi in ah, Thuciam Thak sung hih mun bekah a kizang kammal hi in, lungsim ngaihsutna tawh kiciantakin thei cihna, ahih kei leh kicingtakin tel cihna, ahih kei leh kidawmtakin ah ngaihsun ciang cihna, ahih kei leh hoihtakin khinkhai cihkhiatna a nei kammal hi. Hih tengah ngaihsun cih hi leh hi ziau lua e maw. Ngaihsun cih bang bek hi lo in ah, hoihtaka khin khaikhai, khin khaikhai cih dan, tua dan a genna na hi in ah, hih kammal pen ngaihsun in ci-a sawlna ah a khauh pai sawlna hi ci-in ah Lai Siangtho siamte'n gen uh hi. Ngaihsutna pia cih bang maimai bek hi lo in ah, sim ziau bek in ah, sim ziau bek ci ni ei. Hih thute sim ziau, khatvei simin sim kha ngei cih ziau tawh a kicing hi lo. Limtaka ngaihsut loh a phamawh thute, tuate ahih cianga limtaka ngaihsun in, ngaihsun phapha in, na lungsim sungah khin khaikhai in ci-a a sawl hi ngiat mai hi cih zong i phawk ding a gen nuam hang. A khami Khristian khat in ah upna hangin ah a thuak ding haksatnate a om lam pen Lai Siangtho sungah kiciantakin a kimu thei hi. Leitung vai nasepte tawh kikai awk loh nading in ah a pelh ding thu tampi tak zong om hi. Man loh a phamawh Topa thupiakte zong a om mah bangin ah, leitung vai tawh a kisai sep ding nasepte zong om veve ahih lam zong a langkhat ah i phawk dingin ah gen nuam hang. Pasian thu ci-in ah leitung vai thute, u le nau vai thute ah kipengsak kei, tuate pelh kei mawk in ah cih bang zong hi thei khin lo hi. Bang hang hiam cih leh i tenna pen kim le paam, u le nau tawh a nungta khawm leitung ahih lam zong i phawk ding thupi mahmah ding hi cih gen nuam hang. Topa tungah ki-ap in ah angsung gen lo a nuntakna ah a kisek, mate, kisekna nei maw, nuntakna kisek manin ah gualzawhna le thamante i ngah hun zong hong om veve ding ahi. Topa tungah ki-ap a, ei angsung ding gen lo a, midangte zong ngaihsutsak a i nuntak leh, tua bang ahi zo dingin kisek a i hanciam manin ah gualzawhna le thamante Pasian in hong pia veve lo ding ahih lam, tua zong i phawk dingin ah thupi mahmah ding hi. Timote in ah a theihtel ding a kisam thute pen Paul in a gensa thute hi in ah, ama hanciam tawmna tawh theihtelna ngah zo lo ding hi leh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh tua theihtelna ngah nading tawh kisai in ah Topa in a vekpi-in hong theihtelsak ta hen ci mawk ahih tak cianga, Pasian huhna tungtawn in ah theihtelna ahi ding banga muhtel theihna a kingah ahih lam kimu thei hi. Tua ahih manin ah Timote ading Paul in ah Topa in ah theihtelna a guat nang thu a ngetsak, deihsakna a gen na na hi hi cih kimu thei. Topa in a vekpi-in a cihna ah, hih a vekpi-in a cih pen Paul i gensa thu khempeuh hi in ah, theihtelna cih pen sunesin hi in ah, Greek ah telcianna, telmuhna cihna maw hi. Paul gensa thute a za bek hi lo. Paul in bang deihna tawh hong gen hiam, hong hilh hiam cih telcian, theihtel ngiat. Tua dingin ah, Pasian in lam a lak nang, Topa in a huh nang a thu ngetsakna na hi. Hong pia cih a gen Paul in ah, Topa in ah tua theihtelna, mate, hong theihtelsak ta hen cih a genna ah, ei pau ah theihtelsak ta hen cih hi ziau in ah, a Greek ah dosei cih kammal kizangin pia hi, theihtelna hong pia ta hen a ci dan hi maw. In ah, Topa in ah bang lampi tawh theihtelna pia ding cih hih mun a gen lo. Ahi hangin ah Pasian thu hong theihtelsak pen Kha Siangtho i nasepna, Pasian thu i theih ding bangbang a kim in ah hong lak pen Kha Siangtho i nasepna ahih lam. Topa Jesu in ah matna a thuakna ma, thahna a thuak ma, Upper Room Discourse a kici, inn dei tungnung a nungzuite tungah thu a hilhna, a genna sungah kician takin ah kimu thei hi cih zong gen nuam hang. Timote in Paul tung pan a zaksa thute tawh kisai theihtelna a ngah ding pen a kisam hi. Bang hang hiam cih leh a theihtel thute bek nuntakpih thei ding a, midangte tungah zong hilhsawn thei ding ahih man hi. Ei zong Timote mah bangin ah Pasian thu i theihtel ding kisam, i theihtel tak ciangin ah nuntakpih ding hang a, i nuntakpih tak ciangin ah tua Pasian thu pen ei a hong suak ding hi. Hih pen ei a i suahsak khit tak ciangin ah ei tung panin ah midangte in ah hong sinsawn thei pan ding ahihna maw, a thupitna kimu thei hi. Hih in ah Lai Siangtho sungah hong kigen thute Topa in ah Kha Siangtho tungtawn ah hong theihtelsakna, a gennopna hi ding hi, ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah hih munte tungtawn tuni a i et ahi a neu 5, 6, 7 tungtawn in ah tai kidemna ahih kei leh gualzo ding a kidemna khat peuhpeuh ah a kihel mi a bang Khristiante, biakna nasemte i hih ding kisam. Hahkat taka lo a khopa a bang Khristiante i hih ding kisam. Tua thute in bang hong hilh hiam, bang hong gen hiam, bang hong lak hiam cih i tel theih nadingin ah Topa in ah theihtelna hong piak ding, Kha Siangtho tungtawn in ah hong piak ding a kisamte hi hang. Ei le ei in ah zong khia le hang i muh zawh thu pawlkhat om sam ding a, a laigil taktak le Pasian deihna taktak pen mukha lo thei mai ding i hih manin ah i tel theih nangin ah thu ngenin Kha Siangtho lamlahna tungah i ki-ap ding kisam mahmah hi cih tua teng tuni ai dingin ah a sinkhawm i ni in ah i tankim ciat dingin ah i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen.